Rimchaksoa na·simang sakantiko gitalgipa kobolona. Na·simang salantin ia channel-o dingtang dingtang a·gilsakni kobolrangko knasona gita man·enga. Da·alba na·simangna adita kobolrangko aganatna sikenga. Chong·motan Assam area-ni Gilmatpara songo ong·gipa obostani gimin. Skanggipa aganatna, me·apa saksa bajalchini chu peke nokona re·baon ua an·tangni nokko jamrange namchikgipani turamo naproke tusi man·aha. Uno miting somaio uni segipa noko dongjahana, ua jadichi koila olna re·angahana. Me·apani naproke tuako me·chikma saksaba ma·sijahana aro me·apaba pekani tela jiktang gita daknikahana. Uamang walgimik tusienba pring seng·o me·chikni depante uko nike ma·gipako de·mesae aganaha. Ama, ia jo·nen pagipade nangming tusienga, na·a uko walgimik ma·sijahama? Unon ma·gipa aiao inmanpile inaha. Na·a maina angming tupaa, pakpak noktangchi re·angbo. Ong·jaode angade angni segipana aganatgen ba nokma badi ka·gen. Unon me·apa aganchakaha. Aiao angaba chu pekani gimin nangming tumanna, kema ka·bo, ine ua noktangchina re·angaha. Salgipino me·apani jikgipa knaenba uamang sakgniko nokma badi ka·aha. Nokma bichal ka·e me·apako sing·on ua aganchakaha, "Hoe anga tusia," ine. Aro nokma sing·taiaha, "Na·simang meliama melija?" Ua aganchakaha, "Iakode aganna nangjajok, chu·gimik chingade melia," ine ua rasong dake aganchakaha. Nokma iako knae chanchina changpiljae minit 5-na kingking sisimakaha. Aro ua tangchapile tanaona polwat ka·ataha. Uamang salgipino tanachi re·angon tanani police-rang uamangko sing·aha. "Na·simang maina re·baa?" Uamang aganchakaha, "Nokmani watatana re·baa." "Maina watata?" "Angni chu peke namchiktangming tumanana bichal ka·na man·chakjae na·songona watata." Police-rang aganaha, "Aiao chingade iakode risk ra·na man·jawa. Aro chingade gari check ka·nahan man·aria," ine bisongba court-ona polwat ka·ataha. Salgipino uamang court-ona re·angaha. Court-ni manderang uamangko sing·aha, "Na·simang maina re·baa?" Uamang aganchakaha, "Chingkode jani jikming tumanana nokma bichal ka·na man·jae tanaona watata aro tanaba court-ona watata, unasa re·baa." Court-ni manderang aganaha, "Chingaba iakode bichal ka·na man·jawa. Chingade a·pal bagan segiparangkoha bichal ka·na man·a," ine. "Na·simang maming ong·jawa. Bi·sa ba·e ra·oba segipa dongode uan sko chakaigen," ine aganani gimin uamang nokona re·baaha. Nokona sokon me·chikmani segipa ka·o nange wagam chikroteton wagam ku·gittam bi·pilangaha. Ripengrang, da·alni kobolde ian bon·aha. Na·simang maiba dake chanchinaba donga. Ian ka·dingani comedy kobol ong·aha. Na·simang mitam namnikgen aro mitam namnikjawa ine anga chanchia. Haida namnikgenchimode ja·mano salgipino nambate tariatna gita man·gen. Na·simangko chakchike nianina, na·simang sakantiko mitel bijok.